で皆さんおはようございます。今日はこのバグワッドギータジャイアンティという素晴らしい祭りに関して私たちこのシーラ・プラブパーダのシニアな弟子ヴィシュヴァカルマプラブから簡単な聞きます。このヴィシュヴァカルマプラブは今日はこのバグワッドギータとバクティヨガとかシーラ・プラブパーダの指定症状とかクリシュナ意識に関していろいろ教えてくれます。今直接カナダのハミルトンという町から私たちにこの Zoom ミーティングで私たちに教えてくれます。私たちも今日いろいろこのバクティヨガに関してプラブから聞きたいです。もし皆さんこの機会をよく使っていろんな質問とか議論とか聞いてください。この動画を YouTube で見ている方たちは後でコメントもお願いします。Hare Krishna Prabhu, thank you very much for coming to guide us in Krishna consciousness, and we have been eagerly waiting for hearing from you the glories of Bhagavad Gita in Gita Jayanti and Srila Prabhupada and how it was in being in association of Srila Prabhupada, being a disciple of Srila Prabhupada. 私たちは今日はこのバグワッドギタージャイアンティに関してそのプラブから聞きます。バグワッドギターの来産とかシーラ・プラブパーダの弟子としてクリシュナ意識の修練するのはどうですかとかそういうことに関して今日聞きます。So Prabhu, we have our very nice devotee, our Nitai Gaura Yogi Prabhu. So he is very good at Japanese and he will be translating parallelly. Hare Krishna, Prabhuji, Dandavat Pranam. Nice to see you again. Thank you very much. It's a pleasure to have the opportunity to associate with other people that are serious about spiritual life. 精神生活に真剣に努めている方々と交際することは非常に幸運だと思います。Yes, I was listening recently, Prabhus, to a lecture by Srila Prabhupada. 最近私はシーラ・プラブパーダの講話を聞いていました。And he was talking about Krishna Tattvavit. プラブパーダはクリシュナ・タットヴィットについて話していました。So this means the truth. What is the truth of Krishna? という意味は真実。またクリシュナの真実とは何なのか、真理とは何なのか。In the Bhagavad Gita, chapter 4, Prabhupada quotes this famous verse. プラブパーダはバグワッドギターの第4章からとても有名な説を引用しています。Janma karma chame divyam evam yo veti tattvataha chaktva deham punarjanma naitimam eti sorjuna. Do you have that? You can put it on the screen? Do you have the ability to put it on the screen? Or no? Yes, I think, yeah, if I share the screen, I can put. Okay, text 9. Chapter 4, text 9. 9. Is it okay if I put the Japanese version or? Yeah, of course it is. Okay. Put the Japanese version. It'd be better for the attendees.
chapter 4, text 9. Yes. So Vinay Prabhu, can you allow me to share the screen? Please, go ahead. I am also not host. This, I think Venkat Prabhu is the host. He did not give. Okay, so maybe you can write the Vinay sloka. Prabhu, you are mute. We cannot hear you. I am not the host, so maybe the Venkat Prabhu is host. So you can copy paste the shloka in chat here. I don't know if Vincat's here. He might have just set up the Zoom, Yeah. so that's all right. Yeah, we don't have host access. Okay, so we don't have to do that if it's too difficult. That's all right. Okay. So we'll go to the verse. One who knows, Krishna is speaking, one who knows the transcendental nature of my appearance. クリシュナがおっしゃっています。私の出現の超越性を知っているもの。And activities. そして活動。Does not upon leaving the body. 体から離れて決して take his birth again in this material world. 再びこの物質界に誕生することはない。But attains my eternal abode, O Arjuna. 私の永遠なる住居に到達する、おアルジュナよ。So, Krishna Tattvavit. This is the principle. これが原則です。クリシュナ・タトヴィット。What is Tattvavit? To understand the transcendental nature of his appearance. タトヴィットとは何かとは、クリシュナの超越的な質の現れの超越的な質を知るもの。One who can understand the truth of the appearance of the personality of Godhead. クリシュナ最高人格出身の現れの真実を理解するもの。Is already liberated from material bondage. すでに物質的な束縛から解放。And therefore he returns to the kingdom of God immediately after quitting this present material body. なので、現世持ってるこの体を離れた後、すぐにクリシュナの永遠なる住居に帰ることができます。So, this is the mystery that is the purpose of the human form of life, to solve this mystery. これは謎です。そして、人間人生の目的、この謎を解くことです。So Krishna explains here in the Gita, in text 1, is it possible to put up text 1 now? No, I saw that Vinkat was here. I guess he disappeared again. No, it is possible. So you Okay, can share, so Prabhu. here it says, the Blessed Lord said,
I instructed this imperishable science of yoga to the sun god. 第一節です。その思考人格心が話しています。私は太陽神にこの不滅のヨガを教えました。And Vivaswan instructed it to Manu. そしてヴィワスワンはマヌに教えました。And the father of mankind, and Manu in turn instructed it to Ikshvaku. 人類の父親、マヌはイクシュワクに伝えました。So herein we'll read the beginning of the purport. Herein we find the history of the Bhagavad Gita traced from a remote time when it was delivered to the royal order, the kings of all planets. こちらにバガヴァッドギータの歴史を見ることができます。遠い昔から太陽や他の惑星を含むすべての惑星にいる王たちに伝えられました。So this science is especially meant for the protection of the inhabitants. この科学は住民たちを守るためにありました。And therefore the royal order should understand it in order to be able to rule the citizens and protect them from the bondage to lust. なので王家は住民を住民を治める、そして物質的な束縛、情欲から住民たちを守るためにこの科学を理解する必要でした。Human life is meant for cultivation of spiritual knowledge. 人間生活は精神的知識を培うためにあります。In eternal relationship with the Supreme Personality of Godhead. 最高人格神との永遠なる絆を理解するため。And the executive heads of all states and all planets are obliged to impart this knowledge, this lesson to the citizens by education, culture, and devotion. すべての国や惑星の指導者は、教育、文化、敬愛奉仕を通して市民にこの教えを伝えなくてはなりません。In other words, the executive heads of all states are intended to spread the science of Krishna consciousness. 言い換えれば、国の指導者はクリシュナ意識の科学を世に広め、人々がこの偉大な科学を活用し、人間生活という絶好の機会を利用して成功の道を追求できるように導く立場にあります。So that the people may take advantage of this great science and pursue a successful path, utilizing the opportunity of the human form of life. そして、人々はこの人間人生、を利用して、この人生の成功を収めることができます。So there are many species of life on this planet. この惑星に数億の生命体がいます。There's aquatics. 水生物。There are birds. 鳥。There are four-legged animals. 4つの足を持つ動物。
They're insects and reptiles. 虫、爬虫類。And there are human species. そして人間。So there's a total of 8,400,000 different species of life. それすべて、は840万種類の生命体がいます。Yes. And of all the species of life, the human life is the most valuable. そのすべての中に人間の人生、人間という形の生命体は最も価値あるものです。It is the only form, the human form, that is capable of understanding who is God. この人間という姿だけが神とは何か理解する資格を持っています。So, this is a great opportunity for all of us to become emancipated from the bondage of repeated birth and death. なので、この世界、この生活、人間としてのこの姿は私たちにとても偉大な機会です。物質的な束縛から解放されるとても重要な機会です。So even though we have animal propensity, eating, sleeping, and mating, and defending, 私たちは動物のような傾向を持っています。傾向を持っていても、その傾向は食べること、寝ること、身を守ること、性を営むことといった傾向があっても、which is the four animal instincts. The four animal instincts are the business of most human beings. この4つの動物的な傾向があります。But the point is this, that we are not animals if we behave in a properly trained fashion. こちらにポイントは、私たちは動物ではありません。もし私たちはちゃんとした行動をしていれば動物ではありません。Yes. So, Prabhupada would explain that the modern man is basically a sophisticated animal. プラブパダがこのように伝えました。現代の人間は複雑な動物です。If a human being only concentrates on eating, sleeping, mating, and defending, then he can't develop higher consciousness or God consciousness. もし人間は食べること、寝ること、身を守ること、性を営むことといった活動に集中していれば、高い意識または神の意識を培うことはできないです。Yes, he gave us particular instructions to help us elevate to the status of human being. プラブパダは私たちを人間のその段階に高められるために
指示を与えてくださりました。Yeah, so some people may say, this is so difficult. How can I become free from the entanglement of material life? ある人は言うかもしれないです。このことはとても難しい。私はどうやってこの物質生活から自由になるのでしょうか。So Krishna explains in the Bhagavad Gita that we are not the body. クリシュナはバグワッドギターの中で説明しています。私たちはこの体ではありません。And the body is simply a city of 9 gates. この体はただ9つの門がある都市です。There are 9 openings to the body, 2 eyes, 2 nostrils, 2 ears, a mouth, the anus, and the genital. 体にその9つの門があります。その2つの目、2つの耳、2つの鼻、1つの口、肛門と性器。And within the body, prabhu, Vinayak, there is the subtle body, the gross body, and then the subtle body. この体の中に希薄な体もあります。なので、その濃密の体と希薄な体です。Which is comprised of mind, intelligence, and false ego. その希薄な体は心、知性と偽の自我で構成されています。The intelligence is used for discrimination, for choice. 知性は何か選択するために判断するために使われています。And then the false ego, the false identification, everyone, with a one as the enjoyer of the field of activity. そしてその偽の自我は誤ったその捉え方をするため、またこの活動の場の楽しむものだという捉え方するためにその偽の自我が使われてしまっています。And within the body, there's also the spirit soul, the Atma. そしてその体の中に精神的な魂があります。アトマ。The Atma, and here Prabhupada also teaches us Brahmeti Paramatmeti Bhagavan iti Shabhyate. The Paramatma, the super soul, is also resting in the body. God is within us. こちらにプラブパダが私たちに教えていることはパラマートマ、その思考の魂、神も自分の中にいます。So this information is a secret for most people. この情報は多くの人に対してとても秘密です。But the secret is revealed to us by a bona fide source. 相信相明な情報源によってこの秘密が示されます。And that bona fide source is the pure devotee of Krishna. その相信相明な情報源、源はクリシュナの純粋な敬愛者です。
So let us go to, we're studying the Gita today. So let us go to the 4th chapter, text 34. This is one of the key verses of the Bhagavad Gita for us as students of the science of God consciousness. 神の意識、またバガバッドギターの生徒として私たちに鍵となるこの説です。Tadvidhi pranipatena pariprashnena sevaya upadekshanti te jnanam janinas tattva darshanaha. Translation. Just try to learn the truth by approaching a spiritual master. Now let's make a comment here. The truth is, what is the transcendental nature of the Supreme Personality of Godhead, which was described on text 9 of this chapter. One who understands the transcendental nature of the appearance and activities of the Lord upon leaving the body, takes birth again in this material world, does not, but attains my eternal abode, O Arjuna. So this is the essence of truth, to know who Krishna is. Sorry for that. そう、精神指導者に近づいて真理を学べること。その真理は、私たちは第4章の9節を読んだ通り、クリシュナの超越的な質をありのままに理解する。クリシュナの現れ、クリシュナの活動を理解する。クリシュナのそのような理解によって肉体を離れた後、この物質界に再び誕生することなく、クリシュナの住居、永遠なる住居に到達する。そのクリシュナの超越的な現れ、活動の質をありのままに知ることは真理です。So we'll continue reading the verse. Just try to learn the truth by approaching a spiritual master. Inquire from him submissively and render service unto him. The self-realized soul can impart knowledge unto you because he has seen the truth. 翻訳を読みます。精神指導者に近づいて真理を学ぶよう心がけよ。その人物に従順な気持ちで尋ね、使えよ。自己を悟った魂たちは真理を見たからこそあなたに知識を授けることができる。So let's read a bit of the purport, Prabhu. You can just read it straight in Japanese for them because it's a Japanese audience. And we'll read down, we'll read through this purport and then we'll discuss about Prabhupada as in his position as Vani. He's still present in his sound. 私たちはこの解説を読んで、そして、プラブパーダは自分の音、ワニとして、今も現在もその存在していることを話し合います。So go ahead. The path of spiritual realization is undoubtedly difficult. So read this straight in Japanese. We'll read this purport. Okay. I think this is very important. 精神的悟りの道には必ず困難がつきまとうのです。だからこそ主自身から伝わる指定継承上にいる
指定継承上にいる神聖な精神指導者に近づくよう私たちに助言をしています。この指定継承上の原則に従わなければ誰であっても正しい精神指導者にはなれません。主が根源の精神指導者であり、指定継承上にいる人物は弟子に主の言葉をありのままに伝えることができます。自分勝手な方法では精神的な悟りを得ることはできません。今、愚かな詐欺師たちがそのような風潮を作り出していますが、シリマッバーガワタム第6巻第3章第19節でダルマムトゥサクシャッバガワップラニタムと言われています。宗教の道は主が自ら宣言したものであるという意味です。ですから、推論や無味乾燥な議論は正しい道には導いてくれません。精神的知識が書かれている本を独学するだけでは精神生活を高めることはできません。神聖な精神指導者に近づいて知識を授からなくてはならないのです。そのような精神指導者には何もかも受け入れる心で近づき、偽りのプライドを捨てて、つつましい名詞使いのように使えなくてはなりません。自己を悟った精神指導者を満足させることが精神生活に高められる秘訣です。質問と従順さが相まって精神的理解が含まれます。従順になり奉仕をしなければ博識な精神指導者に尋ねても精神的な高まりは得られません。また精神指導者が求めるテストに合格しなくてはなりません。弟子の純粋な望みを確認した師が正しい精神的理解で弟子を祝福するのは当たり前です。この説では盲目的に従ったり愚かな質問をしたりすることが戒められています。精神指導者に従順な気持ちで聞くことはもちろんですが、従順な奉仕と質問を通して師から確かな答えを授からなくてはなりません。本物の精神指導者は弟子に優しいものです。ですから、弟子が謙虚でいつでも使える準備が整っているのであれば、知識と質問の交換は完璧に行われます。So Prabhupada is explaining here that the spiritual master must be bona fide. This is the critical aspect of making advancement in spiritual life. Critical. プラブパダはこちらに強調しているのはとても重要なその点は神聖な精神指導者ということです。神聖、相信相明な精神指導者、精神的に高めるためにその神聖、相信相明な精神指導者が必要です。And Prabhupada demonstrated by his life how he was empowered by Krishna to spread Krishna consciousness globally.
そしてプラブパダがこのことを示してくださりました。自分で、見せてくださりました。どのようにクリシュナの恩寵を授けて全世界にクリシュナ意識を広めたということで、プラブパダが自分のことを証明していました。And Prabhupada is known by his disciples as the transparent via media of Krishna. そのクリシュナのメディアで、透明であるということはプラブパダの弟子たちが知っています。In fact, Prabhupada told us that Krishna was speaking through him when he was writing his books. 実はプラブパダは私たちにこのように伝えました。クリシュナはプラブパダと話していたのです。この本をプラブパダが本を書いた時、クリシュナはプラブパダと話し合っていました。ということは、プラブパダは私たちに伝えました。He said that we, as his disciples, should read his books every day. そしてプラブパダが言いました。私たち、プラブパダの弟子として私たちは、プラブパダの本を毎日読まなくてはなりません。He explained that his books are so wonderful that even he reads them. そして、プラブパダがこのように説明しています。私の本はとても素晴らしいすぎて、私もその本を読んでいます。So, the idea is that he explained to us that he didn't write the books, that Krishna wrote them, he was simply the instrument. Interesting. こちらにポイントは、プラブパダは本を書いたというわけではないです。実際にクリシュナが本を書いています。プラブパダはただその道具でした。Yeah, this is called, Vinayak, the transparent via media. That Krishna speaks through the pure devotee's mouth, the lips of the pure devotee. This is transcendental. このことはそのクリシュナのメディアとしてその透明であるということです。クリシュナは自分の敬愛者の口を使って、話しています。How common is this to meet a pure devotee? It is almost impossible. その純粋な敬愛者に出会うとはどれほどその不変なことなのでしょうか。もうほとんどいないです。もうその純粋な敬愛者に出会うことはほとんど可能性は今ありません。So, anyone who gets the opportunity to associate personally with Prabhupada, they're blessed. And those people who get the opportunity to hear from him, they are also blessed. なので、プラブパダと直接
あった方々、そしてプラブパダから直接聞く機会を得た方々は非常に恵まれています。Because what value is this material life without Krishna consciousness? What value is it, Vinayak? What value is it? Before you die. Before you know it, you're born and then you die. But we think, oh, I'll live on forever. Sorry, go ahead, Prabhu. Nitai Gaur. クリシュナ意識がなければ、この人生に何の価値があるのでしょうか。いつか死んでしまいます。そしてまた生まれます。クリシュナ意識がなければ、この人生の何の価値があるのか。So we have a great opportunity to associate with Prabhupada. Some of us personally, in his Vapu. Yes, I used to be Prabhupada's driver. I drove the car for Prabhupada when he came to Toronto. なので私たちはとても素晴らしいその機会に恵まれています。プラブパダと交際するとても素晴らしい機会に恵まれています。ある方々はプラブパダと直接交際しています。私はプラブパダがトロントに訪れたとき、プラブパダの車を運転しました。And Prabhupada was very kind to me. When he was leaving Toronto, I came up to the office where he was staying, and Hari Sori came out from the side door where Prabhupada was standing. プラブパダは私に対してとっても優しいでした。そしてそのトロントに訪れたとき、オフィスに行って、そしてそのハリスリプラブがいました。And Prabhupada was Hari Sori was holding Prabhupada's kurta. Prabhupada's kurta, the shirt. Kurta. Kurta. Okay. Kurta. Can you stop the screen sharing, Prabhu? Sorry. Pardon? No, I'm asking Yogi Prabhu to stop the screen share.ハリソリプラブはプラブパダのクルタを持っていました。Yes. So, Prabhupada was very excited that we bought the Toronto temple for him. 私たちはプラブパダのためにトレントのお寺を買ったので、プラブパダはとっても喜んでいました。And Hari Sori had the kurta. I have it downstairs in my temple room. Now, today, is a gold kurta. He looked at me. I got down, paid my obeisances to Prabhupada, and I stood up. And he looked at me and he said, Prabhupada wants you to have this. その黄金のクルタは今も私はこのお寺に持っています。その当時に私がプラブパダのオフィスに入ってそこで尊敬の礼を捧げました。そして上がった後にこのクルタどうぞこのクルタを持ってください。プラブパダがあなたに与えたいです。So I was in shock, complete shock. I was looking. I never expected to get anything from Prabhupada like that. 私はとてもショックでした。もうプラブパダからそのようなものをもらえることを期待しませんでした。
So I looked over at Prabhupada at his face. そして、プラブパダの顔を見ました。I looked like this. 私はこのように見せます。So Prabhupada looked at me like this, very serious, and he went like this. そしてプラブパダは私に見てこのようにしました。And I stepped forward and took the kurta, that Hari Sori, and took it from him, and is now my most prized possession. そして、私はそのハリソリプラブが持っていたクルタをもらって、今そのものはもう私の最も価値あるものです。This is called the remnants of the pure devotee. このものは純粋な敬愛者の残し物です。That was a great experience for me as a servant of our spiritual master. 自分の精神指導者の使い人としてのとっても素晴らしい経験でした。But more important than that is the opportunity for me to speak to all of you today. それよりもっと重要なことは今日皆さんとお話しすることです。About the great opportunity that all of us have to associate with Prabhupada in his books and lectures and letters. And in this way, we get an opportunity to get out of this material birth and death cycle that we're in and go back to Godhead at the end of this life. プラブパダの本は手紙また講座を通して、プラブパダと交際する私たちはとっても偉大なその機会に恵まれています。それによって、私たちはその束縛されたこの人生、生と死の繰り返しから解放して、精神科医、神のもとに帰ることができます。This is the greatest opportunity that any of us could have in life to become Krishna conscious. このクリシュナ意識になるとは人生の最も重要な機会です。People aspire to get money because they say if they have money, they're successful. 人々がそのお金を追い求めてます。そのお金があれば人生は成功していると考えてます。People aspire to become popular Hollywood stars. ある人々は有名になるためにそのホリウッドの芸能人となるために努めてます。People aspire to become famous hip-hop singers. 人気なヒップホップ歌手になるためにも努めている。But all of this is the illusion of Maya. すべてはマヤの幻想です。It is so much useless pursuit. 重要のない、必要のないその努力です。And in the end, Prabhupada explains that you're not responsible for where you're born or who you're born to.
You have no choice. You have no choice. Go ahead, please. 最後にどこに生まれるか、どのように生まれるか、それがもう自分で選択できないとプラブパダがおっしゃいました。But Prabhupada explains like this, Vinayak. You're responsible for your actions. You're not responsible for your birth, but you are responsible for what you do in this life. プラブパダがこのように言いました。自分の誕生のために責任がまたその選択できないですが、でも自分の活動、行動の責任が自分が持っています。So I'm listening to a recent lecture. Prabhupada said, do not try to see Krishna, but act in such a way that Krishna will see you. 最近プラブパダのその講話を聞きましたが、そこにプラブパダが言いました。クリシュナを見ようとしないでください。クリシュナがあなたを見るように行動しなさいと。So, in conclusion, Prabhupada is giving us the opportunity to use this human form of life for real success. 結論としては、私たちはこの人間としての人生を本当の成功を収めるために使うべきである。Prabhupada wrote me and told me in a letter, this is a topmost triumph that you bought this temple for Krishna near the government buildings in Toronto. Topmost triumph. プラブパダがその手紙に私にこの言葉を言いました。この政府の建物の隣にこのトロントのお寺を建てたことは最も大きな勝利です。So we have to, learn this science from the pure devotee and then work in this life to try to please him. And in this way, you'll please Krishna. And at the time of death, you'll be blessed to go back home, back to Godhead. このようにその神の科学をクリシュナの純粋な敬愛者から学んで、そして、その純粋な敬愛者を喜ばせて、人生の最後にクリシュナのもとに帰ることに祝福されます。So this mystery is solved in this one simple discussion this evening. This is simple for the simple, Vinayak, and difficult for the crooked. It is not complicated. 今日のこの短い会話の中でその謎が解かれました。この話はシンプル、無垢な方に対してシンプルです。とてもシンプルです。とても簡単です。でも複雑な邪悪なものに対してとても難しいです。Perfect. We could keep talking about this ongoing. I feel we could just keep going for hours, but in all fairness, I see you have 38 new messages in the chat. So there's quite a few messages. Vinayak and Gore, should we have the questions and answers now? Some questions. Is this appropriate? What would you suggest? Yes, Prabhu, it is very nice to have some questions. Like those messages are like memos, so the devotees are writing some memos so that they can have a better understanding of what your grace is teaching.
Oh, thank you. なんか皆さんなんか質問とか質問ください。今日はちょっとなんか私たちこの素晴らしいことを聞きました。なんかシーラ・プラブパーに関して、バグワッドギーターに関してとか、なんかウィシュマカルマ・プラブにどうぞ質問ください。チャットで書いてもいいし、こちらのなんかマイクで話してもいいし、お願いします。So, like mostly these messages are are memos, which are written by the devotees. So, Okay. questions they might be writing in some time. Meanwhile, if you have something to describe, then you can describe. Like one question was from me about Yes. like Go ahead. for example, like today is Bhagavad Gita Jayanti. So and we also heard that once in one time, like the Toronto was a very good was having a very good book distribution scores for Bhagavad Gita. So what it is for devotees to distribute books of Srila Prabhupada, and if you have any experience of some devotee who just got a book or Bhagavad Gita on roads or somewhere, and then he transformed his life from that. So if you have some experience from about that, then it would be great if we can know about something. Actually, I have quite a few experiences of that. Okay. So meanwhile, I should translate my question, I think. なんか質問としてこのなんか昔になんかトロントはこの世界中でなんかすごくなんかトロントの経営者たちは町にすごく本配ってたんです。なんか人々のために。ちょっと質問としてなんかそのどなたがなんか町にもらったこのプラブパーダの本からなんかすごくインスピレーションをとってなんか自分の生活を変わりましたとかそういう経験そういうちょっと経験をプラブから聞きたいです。Yes, プラブ。The I have quite a few experiences of preaching work. Having gone on Sankirtan throughout my life, in my early years especially, distributing books, I distributed books to quite a few devotees that became Prabhupada disciples. And this, for example, Bhakti Marg Swami, who is a currently a president of the Toronto Temple. So I was on traveling Sankirtan in a van with a group of devotees, and we were traveling up north in northern Canada. And I met him coming out of the mall, out of the shopping plaza. You want to translate? 私がそのような経験を一つ持ってます。車の中で、その車にそのサンキルタン運動のそのティームで、北、North, right? North. Yeah, northern Canada. カナダの北のところに向かっていました。そして、その道にあったそのモール、その買い物の場所、買い物のその大きな建物からある人が出て。So I saw him come out of the mall. I had the Gita with me. And I stopped him. Excuse me, sir. And he came over to me. And I sold him a Gita.
He bought the Gita from me. I was in dhoti and kurta and tilak, not in regular costume. The people were afraid of us. Oh my God, where do these people come from? Remember, this was in the 1970s, 1972. And we were in Canada here. The people never saw a dhoti before in their life. Never saw a shaved head. When everybody had long hair, hippie, we had our head shaved with sika, like this. So, yes. So it was quite a shock for most people to meet us. But if you're sincere, then Krishna will send the bona fide spiritual master to you in the form of his transcendental books. And that's how Bhakti Marg Swami became a devotee, because I met him on Sankirtan when he was John Viss. そのバクティマーガスワミ、その方の話です。その方がその買い物をして、建物から出た途端、私はその方に近づいて、その時に私はドティ、クルタ、ティラクをかけていました。でも1970年のその話で、その時も誰もがそのドティという格好を見たことはいませんでした。みんな私を見てもショックでした。でもその方にバグワッドギターを渡して、その方がバグワッドギターを買ってくれました。そして、このように私たちがその真摯に敬愛奉仕をしていれば、クリシュナは自分の純粋な敬愛者を精神指導者としてその超越的な文献を通して私たちのところに届けます。So, you know, the main thing is, Vinayak, is distribute books, distribute prasadam. Prasadam is very powerful because it's blessed food by Krishna through the offering of the food to the spiritual master who offers it to Krishna. And it becomes a source of transcendental mercy for people that eat it. なので、その本を配る。そしてプラサダも配る。プラサダはとっても協力があります。そのプラサダはクリシュナによって、力がつけられています。そのプラサダはプラブパダ、精神指導者としてクリシュナに捧げられています。そしてそのプラサダをいただく人は誰でもその浄化します。It's the qualities of prasadam are prophylactic and antiseptic. プラサダはantiseptic とsorry. Prophylactic means preventative. Prophylactic, it means to prevent. Okay. Prophylactic, antiseptic means to purify. プラサダムはその2つの特質を持っています。その感染されないようにその予防を与えます。そして自分を浄化します。So our movement is called the kitchen religion. なので私たちのその運動はキッチン台所宗教と言っています。So everyone learn how to cook prasadam, offer it to Krishna through Prabhupada, and then distribute prasadam to others. Very important point. このとても重要なその点です。誰もがそのプラサダムを作ることを学んで、プラブパダを通してクリシュナに
捧げて、そしてみんなに配る。In my ashram, I cook for everyone every day and distribute prasadam. I buy the food. どうやってハレークリシュナを唱える、そのこともみんなに伝えてください。敬愛者を作るのはとても難しいですが、でも頑張ってください。And in this way, we're performing the highest welfare work because people are suffering so much these days, especially with all these wars. It's terrible. There's a conflict in Ukraine. So many thousands of people being injured and killed. For what reason? There's so many people being killed in Palestine by the conflict between Hamas and the Jews, the Israelis. Very tragic. So these problems in life are difficult to solve, and we have to try to help people understand what this reality is. Go ahead, Prabhu. 人々は私たちはこの最善のその福祉活動をしています。このクリシュナ意識広めるはその最善の最もその重要な福祉活動です。誰もが苦しんでいます。なので、みんなを手伝うことは必要です。もう何の理由ないのにいろいろなその戦争が起こって、ウクライナまたイスラエルのその戦争で何の理由ないのにたくさんの人々が殺されています。もうみんな苦しんでいます。なのでそのクリシュナ意識を広めることは最善の福祉です。そして苦しんでいる人々を助けるために行うべきです。You know, people think ignorance is bliss. Ignorance is bliss. No. Ignorance means to suffer. So we're providing transcendental knowledge to help people understand what is the real purpose of life. 人々はこのように考えています。無知はもう不至福だと考えています。実はそうではありません。実は無知はその苦しみです。なので私たちはこの超越的な知識を提供して、その本当のその幸福を与えています。We have a small group of people in Japan, I see. We're insignificant. But the information that we have is very powerful. This is not fantasy. It is reality. And I want to thank all of you for inviting me here today to speak on these serious matters. 私は見てます。この日本にとてもその小さなそのグループがあります。取るに足らないグループですが、でもその知識持ってるものは最も強力です。そして、そのものを利用して、大きな影響を与えます。皆さんにこちらにお招かれてとても感謝しております。
you're very fortunate because at least you have a small group. How would it be if you had no group? How would you be? Something is better than nothing. Because nothing is nothing. Nothing is nothing. 皆さんは非常に恵まれています。その小さなグループがあっても、でもその何もないより何があるのは優れています。何もないは何もないです。I always say this to my colleagues. What is better than one? Two. What is better than two? Three. What is better than three? Four. What is better than four? Five. Go ahead. 私は自分の私の動機にいつも伝えています。1より何が優れていますか？ 2 です。2より何が優れてますか？ 3 です。3より何が優れてますか？ 4 です。4より何が優れてますか？ 5 です。So, you have some people there. Stay together. Be loyal. Be committed. Work together. Cooperatively. Do your best. And Prabhupada and Krishna will bless you. And we'll all march together forward, back home, back to Godhead. I'm with you as well. そちらに少ない方々がいても、でもみんなで協力し合い、誠実に真剣に尽力を少し、そしてその真剣にクリシュナに仕え、そうすることで、プラブパダとクリシュナの恩寵を受けて、みんなで、精神科医、クリシュナのもとに帰ります。私も皆さんのこと、皆さんの運動を応募しております。応援しております。All glories to the assembled devotees, all glories to Srila Prabhupada, and all glories to Lord Chaitanya Mahaprabhu, the deliverer of the most fallen in the age of Kali. 集まったすべての敬愛者にすべての栄光あれ。シーラ・プラブパーダにすべての栄光あれ。そして、チャイタニャ・マハプラブ、最も堕落したものを救う方、チャイタニャ・マハプラブにも栄光あれ。じゃあ。So, Prabhu, like we have some few very short questions. So, one question is from our Sitaram Mataji, like, how do you understand Prabhupada without blindly following and acting on his orders? Okay. There are three principles: Guru, Shastra, Sadhu. So that is the system in order to act properly. It is very difficult to understand in a way this philosophy. That's true. もちろんこの哲学を理解するのは難しいですが、でも3つのその原則があります。グル、サドゥとサストラ、刑事経典、精神指導者と敬愛者、サドゥ。And Mataji, there's so much confusion these days since Prabhupada's departure. It is just extraordinarily difficult to get good association. プラブパダの高いの後はも
たくさんのその疑問が起こってます。そして、いい交際を得るも必要です。But be reassured that this particular group that's we're working with, and Yashodanandana Prabhu, my god brother, is a tremendous reservoir of information as well. So we all stick together. You can feel confident that you won't be misled by fraudulent gurus. こちらのグループ、そして、ヤソダーナンダンプラブがそのとても重要なその情報を持っていらっしゃいます。なので、またじはご安心くださいませ。その他の、その偽物のグルに惑わされることはないです。Prabhupada called it the guru business. プラブパダはそれをグルビジネスと言いました。It's a good business. You can make a lot of money at it, but you won't go back to Godhead by being an elected guru. そのグルになって、たくさんのそのお金をもらって、もういいそのビジネスになるかもしれないですが、でもそれによって、神のもとに帰ることはできません。Prabhupada would say, it's simple for the simple and difficult for the crooked. プラブパダがいつも言っていました。シンプルな方、単純な方のために、シンプルです。とても簡単です。でも邪悪なものに対して、とても難しいです。Vinayak, another question? Yes, is it compulsory to memorize the verses of Bhagavad Gita? Our Balram Mataji is asking this. Is it compulsory? Well, it's not compulsory. No, not at all. What's compulsory is you have to, if you want to make advancement, you have to chant 16 rounds every day. That's compulsory. I mean, if you chant 8 rounds, it's not bad. It's better than, well, like I said, 1 round, 2 rounds are better than 1 round. 8 rounds are better than 7 rounds. 16 rounds are minimum requirement. So I do chant my rounds every day, and it's a great blessing on me to be able to do it. It's not a troublesome thing for me, and it won't be for you. Just keep practicing. Practice makes perfect. That's compulsory. Go ahead. バガヴァッドギターの説を覚える必要がありません。必要は16種を唱えることです。16種を唱えることが必要です。もちろんその8種を唱えることも良いですが、その1より8種唱えることも良いですが、でもその16種を唱えることが必要です。私も毎日16種を唱えています。そのことが唱えることによって、もうとても幸運と感じています。面倒なことではありません。なので皆さんも16章を唱えます。And of course, follow the regulated principles. No intoxication, no gambling, no meat eating, no illicit sex. Like if you follow these principles, you'll rise up from the animal level to the spiritual level. And then it's like a plant that's growing. And when you water the plant with this process of association with devotees, the taking of prasadam, the chanting of the holy names, the studying of the books, then all of this becomes a spiritual feast, and you'll make advancement.
You'll be happy, actually. もちろん、その規定原則も守る必要です。糖水物を取らない、肉食をしない、賭博をしない、不正な性生活をしない。この規定原則を守ることで、私たちはその動物をより高いその段階、精神的な段階、人間のその段階に高まります。そして、その段階に登った後、敬愛者との交際、そのハレクリシュナマントラを唱えることで、プラサーダも食べることで、もっともっと向上することができます。そして、幸せになります。1, 2, 3, 4, like that. All these ingredients, they make the spiritual feast. そのように、その精神的なフィーストを味わいます。その1、2、4、こういうふうに5、このように徐々に高めて、その精神的なフィーストが味わえるようになります。All the different ingredients. You hear the wonderful philosophy, you chant and dance, you take the prasadam, and you enjoy the association of other devotees. Then you're alive. このようなその材料です。そのプラサダもいただく、クリシュナのそのクリシュナ意識の哲学を聞くこと、敬愛者との交際すること、唱える、歌う、踊ること、このような材料で、その、経験します。フィーストを経験します。Combination of things. このような That 組み will 合わ make せ。it powerful. That makes you strong. このような組み合わせが私たちを強くしてくれます。Vinayak? Yes, Prabhu. Thank you, Prabhu, for very nicely answering the questions. There is one last question from our Mataji that Yes. she is asking about when you described about the city of nine gates. So in Bhagavad Gita, so she's asking the similar questions about Krishna's sense organs also, and why does Krishna looks like a human, and why is Krishna alone in his abode, and is there any other god in the form of a woman apart from Radha and Krishna? So these kind of questions he has. Okay, start with the first question. The first one is why Krishna looks like a human. Well, actually, the humans look like Krishna. It's not that Krishna looks like us. No, we're made, even in Christianity, it explains that God is made in our image and likeness. We're made in his image and likeness, even in the Bible. So this is a very interesting revelation about how fortunate we all are. Because this form, two-arm form of Krishna, is the topmost form in the entire creation. This is the form that Krishna has in Goloka, Vrindavan. So, us having the same features is a great blessing upon all of us. And we should appreciate that. Okay, give that answer. それは逆です。クリシュナは人間のように姿しているわけではじゃなくて、私たちはクリシュナのようなその姿をしています。人間のその姿はクリシュナから
現れたものです。その聖書の中にも話がありましたが、人間は神のその反射としてその人間の姿が作られています。ということは、私たちはその恩恵を受けています。そしてその2本の腕を持つクリシュナの姿は、この創造の中に最もその偉大なその姿です。とは、それが神の私たちへのその祝福です。Thank you, Prabhu. And the next question is why Krishna is alone in his own abode, and isn't there any other god in the form of a woman apart from Radha and Krishna? Okay, he's not alone in his abode of Goloka Vrindavan. He is surrounded by millions and millions of devotees, innumerable. So God is inconceivable. Mataji, remember that. God is inconceivable. And it's very hard for us in our minute state of existence to understand the transcendental position of Krishna in the spiritual world. But there are hundreds of thousands of gopis, there are billions and billions of devotees, and we are somehow stuck here in the material world. So somehow or other we want to get out and go home, back to Godhead. So let us be concentrated on that. Not how we got here, but how to get out of here. That's what I want you to concentrate on. And then everything will be revealed to you in due course. Everything. And what was the last question? Oh, sorry, give the translation, Prabhu. These are complicated answers. 神はその自分の住居に一人でいらっしゃるということはありません。もう無数の数えきれないその敬愛者といつもその囲まれてます。そして、その神の質、そのような神の質、超越的なその力は、私たちはその人知を超えていますから、その私たちのとてもその微小なその知性で、判断できないです。その精神科医に数百万、数億人、もっと数えきれないほどその無数のゴピたちがいます。でもしかし私たちがなんとか弦になってこの物質界に縛られています。と大事のはこの世界から解放して精神界に帰ることです。私は皆さんにその集中させていただきたいことは、どうやってこの束縛された生活から解放して精神界に帰るかということです。そしてあとは徐々に示されます。Perfect, thank you. Vinayak, yes, one last point. Last question was isn't there any other god in the form of a woman apart from Krishna and Radha? Well, there's only one God. There are demigods and there are devotees. So there are billions of devotees. There are billions of demigods. But there's only one Supreme Lord. Krishna Stu Bhagavan Swayam. He is the original fountainhead of everything. So there shouldn't be any confusion like that. God is one, and his creation is many.
神は一人しかいません。そしてその半身がたくさんいますが、敬愛者もたくさんいますが、その無数の敬愛者いますが、でも神は一人です。でもその神の創造、神によって創造されたものはたくさん無限、無数ありますが、でも神は一人です。Very interesting questions. Thank you. Very interesting. 面白い質問ありがとうございました。興味深い質問ありがとうございました。えっと、Yes. So, yeah, the person who asked the question, so she's saying that thank you very much. First of all, I want to go back to the spiritual world. So, thank you very much, Prabhu, for giving us very good insights regarding the Prabhupada Bhagavad Gita book distribution and especially Prasadam. So usually like we organize, occasionally we have these events we organize like for kirtans and like recently last week we celebrated Gita Jayanti. So we have these events at some rented place here where we just book that place and gather together to celebrate. So Perfect. some of these devotees they join depending Perfect. on their schedules and priorities. So we are going to have the next event for our New Year Kirtan event on 3rd January. Okay. You're So doing good. Very good. And tell the Mataji, I guarantee she'll go back to Godhead. yes. I don't know when, but in due course. I'm not Krishna or Prabhupada. I'm only a well-wisher. But I feel that this is Prabhupada's blessing on all of you. Mm. I really feel that. So stay together. Stay Yes. steady. Don't give up. Everything will manifest. Soon you'll be old, Mataji, and soon you'll go back to Godhead. Bolo, Prabhuji. マタジは間違いなくクリシュナのもとに帰りますと私は感じております。皆さんが非常にプラブパーダに恵まれていることを私は感じております。なので、乱されることなく、それることなく、諦めることなく、一緒にそのクリシュナ意識を修練してください。そして、徐々にまたじわと年をとって必ず最終的に神のもと、クリシュナのもとに帰りますと感じております。それがプラブパーダとクリシュナだけが私たちに恩恵を施す方です。It's like Christ said, many are called, few are chosen. So like you, all of you, Krishna is calling you, you're chosen, and your future is very bright. そのようにクリシュナに選ばれてますということです。選ばれてます。なので皆さんのその将来はとっても明るいです。I want to thank Vinayak and yourself, Prabhu, for inviting me to speak. And in all honesty, it's quite inspiring for me to be blessed with this opportunity with such a sincere group of devotees that are with you in Japan. It's amazing. This is transcendental ecstasy for all of us. This is not
a small thing. Very, very significant. And Prabhupada is blessing us all with this satsang that you've arranged. 本日私をこの機会に呼んでいただき、とても感謝しています。このような真剣なそのグループと交際できて、とても感謝しています。そして、プラブパダが皆さんにその祝福を与えていると私は感じています。なので、とてもどうもありがとうございました。So thank you, Vinayak and Prabhu Gaur. And we can end the program now. Yes, Prabhu. Vanchakalpa Trubhyascha Kripa Sindhu Bhaivacha Patitanam Pavenibhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Thank you, everyone. Thank you very This much. service. Thank you. It was ecstatic. Thank you so much. I appreciate it so much to have this service. Thank you. Thank you very much, Prabhu. Thank you very much, Prabhu, for guiding us. And we hope we can get more insights about Krishna consciousness and more guidance and blessings of your grace. I'm always here for you. Anytime you call. And please, call my god brother Yashoda. He is also a superstar devotee, and he inspires all of us as well. We hear everybody on YouTube. And it's a treat to our ears. And you see, like, whenever we feel drowsy, we hear Yashoda Prabhu. We are like awake. It's a beautiful sauce. Beautiful sauce. Little bit spicy, but he's terrific. I love it. Yes. I love the whole thing. It's so much fun. Thank you, everyone. Thank you, Prabhu. Hare Krishna. Hare Krishna. ありがとうございました。